PMAY-G ahemso kapetang ponpedet aphuthak Mohon Rongpi pen lamklar kachipi. Kache Singnarpi sorkar pen kerap kelongji avarsai kechohang. Borlangso rong asar amei ahin pen Team Karbi Anglong aphan kachoro pon. Volongkom Aji Kabir Dharma Nagar asor PHE scheme kapetang ponji aphan kachiningri pon. Kove kecho-e pen ale kelong. Greater Hanjanglangso Inter Village Football Championship kecheng. Kardom, pini Prime Time thanbang pini Limalin Timungpi, non arju-ik tha birta angton pen. Lakha 15 Mahamaya MAC constituency keparlo Sirdharampur ahavar Bahar Rongpi arong Karlitang Kengkap Rongphar ahem block pen kipi PMAY-G ahemso ketangtedet aphuthak Mohon Rongpi ahin pen puthot lamklar chipi pon. Alangli kepachini pon ke, alangli contractor kali, alangli ke VDC chairman ketoi pon ateng asai si langpidun chot. Lata kopai kelangno pen keso kecholonglok ajok, sai kelangdun ta papleng pidun longle. Lasi alangli keso kecholong ponlok esek, kopi koson apotsi tangtedet ma alangli thangta chinidunde pu than pachini. Havar Kehat pen Rupi Singh Hanse, 365 News, India. Pini neli lamklar kechipi, Dokmoka Mahamaya constituency keparlo Sirdharampur Bahar Rongpi arong Kengkap Rongphar ahem PMAY-G ahem nangkele aphuthak beneficiary atum neliphan akoi nangkepi contractor pu, sitame neli ke contractor kali, VDC Longsing Tokbi under si keklemdun langdun tha pusi, lasi kelangdun chot. Neli ke tangka ta chepari dengdunde, sitame contract system kepi ta pipe ahem ta, 2018 aningkan ke. Korkanthi MAC constituency keparlo Arlongvoti, Sar Larsing Rongpi arong amekar, Karlitang Panbari Bey achor, Kache Singnarpi sorkar pen kerap pon avarsai kelongdun thekthedet ajok, kerap kelongji aphan chiningri pon. Alangli kethekdunde lapen kesar kekri ajok nahok ta keledun thekthedet apor, sorkar ahin pen kipi lapen kerap pon avarsai do-an ta chepalongdun thekthedetlo. Lasi puthot thekmuchot chinimuchot abangphu bangphi atum aphan humri dam pen kacherap mate kerapdunji aphan Karlitang Panbari Bey achor Kache Singnarpi ahin pen chiningri pon. Bureau Report, 365 News, India. Lakha 25 Nilip constituency keparlo pon Borlangso Borpung Arlongvoti ahavar rong asar atum chingrumpet pen Borlangso rong asar amei achetai pen tovar kaselam ponji aphan pura CEM kejaponlin Team Karbi Anglong lapen kacherapdun do-an atum aphan ning kangsam pen kachoro pijir pon. Jongpon me labangso ahavar kar-inei ason ke tovar lapen tovar kaselam ponji aphan kachesik pon aphuthak choro ri un-e. Athe tovar le ave te ajat ason mate ahin ta paphrangdun un-e. Lapen puthot kaprek kaprek kachingthur ponji scheme lapen avarsai sitame kipi ponji aphan puthot chiningri pon. Bureau Report, 365 News, India. Ilitum Borlangso area rong asar, mate rong throksi arong asar kachingrum nangkok lahenlo. Ilitum Borlangso area kepaphihup adim. Lasi nelitum la rong throksi arong asar, mate Karbi thurdun pen chetongsi kedamtang aningkan pen nelitum ningkan hini lasonlo, lasi kam keklem kedam. Laso aphai mate chuning kedamtang nelitum gari tovar kebonai expenditure lahai kepaklang ningkan sek annual report nelitum pini paklang ponlo. Lasi laso kepaklang along kedamtang sitame CEM sir, MP lapen PWD. Volongkom Aji pen kahelo kilometer 6 anbak Kabir Dharma Nagar arong asor PHE scheme prapjin pen kapetang ponji aphan choningri pedopon. Pinpur ponme labangso scheme kedengpon ningkan isi hini lapu anchot kali, bonta ningkan throksi nerkep ta pleng-etlo. Puvoiphit seta kopi katora lone nonpu anta petang piponpedetlo. Eson pen langdamlote scheme kedeng pen tangka panahok asonsi mandetlo. Lasi puthot rong asor atum pen choningri pon. Adunthu Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum aphan puthot labangso asai aphuthak matha ponsi kapetang ponji aphan havar arat atum choningri pado pon. Volongkom Aji pen Wilson Terang, 365 News, India. মানে আমাৰ ইয়াত যে আছে, PHE start হোৱাটো হৈছে আকৌ। কেইবছৰ হৈছে PHE ইয়াত বহোৱাটো? মোটামুটি 8 বছৰ হৈছে। 8 বছৰমান হৈছে আৰু। 8 বছৰ হৈছে ন? অ। তেনেহ'লে আমালোকে এক মাহমান পানী খাব। Kove kecho-e pen Nilip MAC constituency keparlo Lower Tarapung Dikoi Ingti arong amekar Ramesh Killing ale kachepalong pon. Amena kachethan pon ateng ke pining an ke ton throksi ra chitim an ke chojor pon longlo pu 365 News India pherangke Moses Teron aphan nangthan pachinidun. Pinpur ponme Killing asangho kove aklim kecho-e pon halabangso ahut anut anut kipudun tovar ave avarsai ave chojor choponji aphan pu. Alangli Killing asangho arvi mathathe ar-e matha ponpesi pini lapu-an nangchepaduk pen pini athe cholonglo. Alangli ahin pen havar aphan kove ke-e pon pen ale kachepalong asai kapeklang pon ajok 365 News India bitung pen ta hirjume lapen choro ponlo. Nilip pen Moses Teron, 365 News India. Jangmipo niphai 19 arni porphai 3 malom pen Hanjanglangso Sport Association pen chepatirpi ponsi Greater Hanjanglangso Inter Village Football Championship pangcheng ponlo. Labangso kepangcheng pon along kepathu pon Mora Goloiguri arong pen Jang-et Terang arong angbongsi chepho ponlo lapen pupu ingtangrak pen pathu ponsi Jang-et Terang arong aphan Mora Godoiguri arong asor ateran 2-1 goal thap ponsi chepahai ponlo. Patumi labangso kechengsi kepathu pon along Hanjanglangso Sport Association maiphu Jivan Chandra Pathak ahin pen lama pangjar ponsi sai ingthur pon. Hanjanglangso pen Bisnu Lekthe, 365 News, India. Pini abirta lapu-an si kangton iklo, ajo keme, kardom.